He tohu tērā, he kurahuna, he mea nui te mahi kapa haka ki ahau, ki a tātou, nā reira, me mahi kapa haka, he pito mata o roto. Āmine. Āmine. Who's your daddy? Atareta, nau mai hoki mai ki Aotearoa, e mihi ana ki a koe, katahi anō koe ka hoki mai i Ciao Bella. Itāria. Kōrero mai, i pēhea tērā wheako te haere i tō tātou ahurea ki tērā atu taha o te ao? Mīharo, mihi ana ki a koe te toa o te motu. Ā, i tino mīharo te karore haere ki ngā, ki te whenua o Itāria. I reira haere ai mātou ki ngā wāhi rerekē o, o roto o Itāria. Me pono i tino mīharo te kite i te nui o te aroha, aroha o ngā iwi ki tō tātou ake ahurea. E mōhio ana au, aroha nui ahau ki te, ki te ao Māori, ki te kapa haka, engari i reira tino kite ahau i te nui o te aroha o ngā iwi ki tā tātou ahurea, nā reira he tohu tērā, he kurahuna, he mea nui te mahi kapa haka ki ahau, ki a tātou, nā reira me mahi kapa haka, he pito mata o roto. Āmine. Āmine. Who's your daddy? Word for word!